harôh cok sikap, data ubena aneuk yatim, ubena fakir miskin, peugöt buku bank maséng-maséng, setiap sumbangan peutamong dalam bank droe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn pribadi sangat setuju dengan usulan Bos Pon, apabila singoh na bantuan dari pemerintah, harôh tapeugöt rekening kepada aneuk yatim nyang penerima bantuan fakir miskin ataupun aneuk yatim. Tapi bèk hanya sekedar aneuk yatim nyang mai mantong muda, nyang mai raya boh punggong, nyang mai raya dada, nyang mai peujuek-peujuek hana meuteumé seudeukah aneuk yatim. Bèk meunan cara. Tapi harôh tasensor aneuk yatim, fakir miskin nyang beutôi-beutôi nyang membutuhkan bantuan. Nyan nyang harôh tabi bantuan untuk keu aneuk yatim dan fakir miskin. Nyang keudua, lôn ingin nak jelaskan, peue pasai lôn nak jelaskan, beuklam Bos Pon na geutelepon lôn, na lôn jelaskan, seutahu lôn Bos Pon, péng bantuan nyang 4 miliar nyan, nyan, insya Allah kon dari péng pemerintah nyan. Ya, nyan tanyong dari sumber teuh cit, nyan ilôn hana lôn lupa cit. Ya, sabab nyang na lôn lupa, dua uroe menjelang hari H, Pak Bupati Aceh Utara na pernah geujak bak lôn, nyang meureumpok lôn geutanyong, "Teungku Haji, ka lheueh neubantu péng keu aneuk yatim?" "Ka lheueh lôn, Pak Bupati," kupeugah, "malam baroe na lôn santuni aneuk yatim na leubeh kureueng 100 droe rumoh, nyang aneuk yatim, nyan plus fakir miskin, ureueng gasien, ka lheueh lôn peugah acara i rumoh," kupeugah. Rumah na pakat-pakat lôn, bagaimana pakat kupeugah bantuan keu aneuk yatim, salah kadar tabantu aju kupeugah Pak Bupati. Nyan, mungkin péng-péng nyang lagèe nyan lah, péng-péng nyang lakèe bak ureueng nyang jak bantu keu aneuk yatim nyan. Ha, mai lôn ka hana lôn bi péng bupati, keubeutulan bi bank itôb, nyang keudua pi péng deungon hana, nyang keulhèe ka lheueh lôn bantu aneuk yatim. Ha, man keujeuet jipanah that di Aceh ka masalah péng 4 miliar nyan. Nyan na masalah pribadi syara. Lôn ka lôn lupat masalah pribadi nyan. Nyang keudua, ureueng galak keu viral. Jinoe ureueng galak keu viral. Sidroe geubantu ureueng gasien, sidroe geubantu peurakan fakir miskin ka peuék bak TikTok. Leupah bak TikTok teunak di pemerintah, peusalah di pemerintah. Maka tabantu ju. Ilôn syara kan, dari bu saboh bungkôh lôn bantu ureueng jamén meureuji, dari mantong gasien lôn bantu bu saboh bungkôh ureueng, sampai jinoe alhamdulillah tiep thôn ék lôn sie leumo, meureutoh droe aneuk yatim lôn santuni, galom kuteunak ureueng dan galom kuék bak media. Hana peunteng neueu bak TikTok lagèe buka puasa malam baroesa, göt le bak TikTok ipeuék lé ureueng nyan teuseurah gob peuék. Sabab meunyo ka tapeuék tanyoe ka ipeugah karya, ka pulang, ka pulang, ka ini, ka gitu. Tapi andai ka ureueng nyoe galom kupeuék, ilôn galak kupeuék bak media nyang beusifat jagok-jagok sagai. Nyang keu lagèe nyan cara lôn harapkan nyang masalah itu nyan, ka jeuet neupeuseungab beudeh bèk neumita viral tadi beuh. Masalah nyang tim-tim Ombus ka jeuet neudong beuladeh aju, neudong beuladeh. Meunyo ka neujak beulanoe, neujak beulanoe aju. Jadi bèk neupeupanas lé. Oh, peue Pak Geuchik droen niat bela si Joni. Ilôn hana kubela si Joni. Si Joni nyan bukon cara ma ku nyan. Tapi nyang jelas, péng nyang ibagi lé Joni nyan kon péng dari pemerintah. Nyan nyang lôn teupeue cara. Ha, jadi, bèk neuhaba unsur pribadi dari keunoe bak media nyang kon-kon. Neupeubuet-buet droeneuh jak u blang, jak u blang. Nyang nak bantu ureueng neubantu salah kadar ubé ék. Jadi bèk gara niat bantu ureueng gasien sidroe, niat teunak pemerintah, niat teunak ureueng laén. Beuh, nyang lagèe nyan cara. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.